улууһугар бу күҥҥэ 288 сэрии сылларын оҕото олорор. Мантан 15-э Тыараһа нэһилиэгэр. Оонньооботох оҕо саастаах барыта кыайыы туһугар диэн санаанан салайтаран, кыра саастарыттан үлэни кыайа улааппыт ытык кырдьаҕастары кытта көрүстүбүт. Биһигини нэһилиэк баһылыга Прокопий Турнин уонна аҕа саастаахтар түмсүүлэрин салайааччыта Татьяна Огонерова арыаллаатылар. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1941 сыллаахха ыҥырыллан барбыт Павел Иванович Слепцов Кыайыыны уһансыыга улахан суолталаммыт 41 сыл сэтинньитээҕи параадка кыттан турар. Уот сэриини ортотунан ааспыт хорсун буойун аҕаларын туһунан уолаттара Иван уонна Егор Слепцовтар кэпсииллэрин истиэҕиҥ. Куруламмыт саһаана турбут тэлгэһэ биһигини сааскылыы сэргэхтик көрсөр. Тыараһа бочуоттаах олохтооҕо кыраайы үөрэтээччи Егор Павлович бүгүн аҕаларын туһунан истиҥ кэпсээни тэнитээри убайыгар анаан-минээн кэллэ. 5 сылынан быысаһан төрөөбүт ини-биилэр Уйбаан уонна Дьөгүөр 1904 уонна 45 сыллаах төрүөхтэр. Эдэригэр тустууну кытта эҥэрдэспит убай киһи билигин олоро түстэрэ дуобаттыыр, итиэннэ төрүттэрин удьуордаан чапчыйар дьарыктаах. Аҕаларын туһунан кэпсээни убай киһи саҕалыыр. Отол дьиэбэтэ күйүөҕү наар тас үлэҕэ туохха үлэлиир. Конньук диэн дуоһунаска сылдьыбытабыт. Онно гына холкуос дьиэбэтэ күйүө холкуос сылгытын уонна оҕуһун, көлүнэр оҕуһун уһаайбатыгар тутан дьиэлээн Онно кыра куонньуктаан сылдьан сэриигэ бараахтыыр. От-мас үлэтигэр кыайыгас-хотугас холкуос биир тутаах үлэһитэ Байбал Слепсиэп 1941 сыллаахха бастакы хомуурга түбэһэн от ыйыгар сэриигэ ыҥырыллар. Харааныттан уот будулҕаны ортотунан сылдьан Вязьма аттынааҕы хабыр хапсыһыыга бааһыран Москва госпиталыгар эмтэнэр. Онтон ол госпиталга эмтэнэн таххарыгар Биир чааска ыыталлар, строевой хаамыыны оҥорор сирдэрэ барыта ол олбуор иһигэр эбит. Сэриигэ бараргытыгар Москва өрүһү туоруоххут, муостанан, улахан муостанан дииллэр. Ол муостанан туораан иһэргит строевой хаамыынан барыахтааххыт. Онон строевой хаамыыны үчүгэйдик үөрэтин диэн күүскэ онно үөрэтэллэр. Хара саҕаланыар диэри чып кистэлэҥҥэ тутуллубут 1941 сыллааҕы парад сэриилэһэр армия уонна норуот бөҕөх санаатын өрө көтөҕөн, кыайыыга эрэли күүһүрдэн, саппаҕырбыт санааны киэр кыйдаан, Улуу Кыайыыны уһансыыга сүҥкэн суолталаммыта. Саха уола эмиэ бу улуу түгэҥҥэ ураа хаһыынан Кыһыл болуоссат устун эрэллээхтик хаампыта. Биһи аҕабытааҕы аҕабыт кэпсииринэн Түүн 12 чааска туруорбуттар. Кыһыл болуоссат таһыгар илдьэннэр стройдаппыттар, онно туох да ынырыктаах тыал, ынырыктаах хаар, ынырыктаах хиллиэ, алдьархайдаах куһаҕан погода буолар ити күн. Онтон дьэ сарсыарда 8 чааска дьэ парады генерал Артемьев салайар, оттон парады буолла Семен Михайлович Буденнай тутар. Павел Иванович 1942 сыллаахха Калининскай фроҥҥа стрелковай дивизия састаабыгар киирэн Ржев куораты босхолуур үтүмэн сүтүктээх уот кыргыһыыга кыттар. Кимэн киириигэ иннигэр өстөөх снаряда эстэн, этин-сиинин бүтүннүү сэймэктиир. Орто Азия куоратыгар эмтэммит бүтэһик госпиталыгар сыккырыыр тыына эрэ хаалбыт киһи дойдубар эрэ тиийдэрбин диэн көрдөһүүтүн быһа гымматтар. Бэс ыйыгар манна кэлэр. Манна кэлбитэ туох да киһи утары көрбөт киһитэ буолан кэлбит. Сирэйэ барыта баас, моонньо барыта баас оҕордук буолан ити кэлээхтиир буоллаа дии эриттэн. Күүһэ кыайарына ото холуоһугар үлэлэһэр. Туора дьону кытта этиһэ хайыы сылдьыбытын бу диэн өйдөөппүн баран туора дьоннор саҕайаллар толлоллор этэ аҕабыттан. Это эһиги аймахтанан да кэлбит өрдөөх буолла. Ол эбитэ буолуо, куттаналлар эбитэ буолуо. Оннуга кырдьаҕас дьоннор Байбал да Байбал диэн бугатын үҥэ бэйэтигэр кэннигэр үҥэ сылдьар курдук сылдьаллар этэ. Бэйэлэрэ бугатын Слава игин уордьаннаах, улахан уордьаннаах ити Көстөкүүн Макарович буоллун, Чиэппин Иннокентий да буоллун, үрдээх Сэриигэ сылдьыбыт киһи убаастыы дьонноро бааллара, олор эһэ аҕаа курдук күүстээх эриигэ, уоттаах эриигэ сылдьыбыт киһи суох диэн кэпсииллэрэ этэ. Уот холоругу ортотунан ааспыт, кырыктаах кыргыһыы үөһүгэр сылдьыбыт хорсун аҕаларын туһунан ини-бии уолаттар, билигин бэйэлэрэ 85 саастаах аҕамсыйбыт дьон тэниппит кэскиллэригэр киэн тутта үйэтитэ кэпсииллэр. Дойдуга ахтылҕан күүһэ туохха да тэҥнэспэт күүстээх дии көрсөр Тыараһаҕа ытыктанар ийэ 83 саастаах Матрена Петровна. Кэнники куоракка кыстыыр киһи халлаан сылыйарын кытта тапталлаах дойдутугар күндү тиэргэнигэр талаһар. Аҕата Петр Михайлович 1942 сыллаахха сэриигэ барарыгар кини үс ыйдаах кыһыл оҕо хаалбыт. Уот сэриигэ үс киһи аҕата быраатынаан, ону кытта ийэтин убайа биир дьиэттэн тэҥҥэ тахсан барбыттар. Онтон биир сурук кэлбитэ аҕам баран иһэн истиибинэн ыалдьыбыт. Ону буола туспа ытыарбыттар, онно ыалдьыбыт дьоннор туспа сыппыттар. Үчүгэй доруобайдар буола барбыттар атын сиргэ. Онно бырааттара барбыттар ити. Инньэ онтон аҕам үтүөрэн баран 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 дьэ суруйбут. Арыый буоллум, ону чааспытыгар бу баран иһэбит диэн. Уонна олохпун буллахпына суруйуом диэн. Онтон төрүт суруйбата, онтон биирдэ хайыһар биригээдэ 19-ка иилмэ биригээдэтигэр үлэҕэ это киирдим чааска диэн суруйбут. Өссө суруйуом бу билигин ыксыыбын игин диэбит. Онтон ол суруйбата. Онтон сэрии бүтэр Туох да кэлбэт. Ийэм буола биэс кылаас үөрэхтээх, иһин үөрэхтээх эбит, ону бойоҥкоҥҥо баран ыйытык түһэрэр. Ону көстө илик сроһуох эппит диэбиттэр. Онтон иккиһин барбыт. Ол барбытыгар булбуттар уонна эбии испиэкэ киллэрдилэр этэ. Илмэн Наар үлэ. Ийэбитин биһиги көрбөт этибит. Сарсыарда эрдэ түүн хараҥаҕа кэлэр, сарсыарда эрдэ барар. Уонна эбэм этэр этэ, этэрбэскитин абырахтаан бөөлүүн утуйбата. Ийэм буоллаҕына кыайыы буолбутугар Нэммэҕэ олоробут, ону этэр: «Кыайыы барыбыт үөрүүбүт, баран дьон үөрүүтүн үллэстэбин» диэн дьону кытта барбыта. Оннуттан саламаат сиэн хайаан харамаайа аһайык. Үөрэн-көтөн син дьону көрөн кэлдээхтээбитэ. Сүрбэ аҕыс сыл биир эйгэҕэ бэриниилээхтик үлэлээн, эргиэн туйгун ааты сүкпүт Матрена Петровна сэттэ оҕо күн күбэй ийэтэ, элбэх сиэн, хос сиэн үөрүүтүн үллэстэр тапталлаах эбээтэ. Бэйэтин кэмигэр нэһилиэк итэҕэлин хаста эмэ сүкпүт депутат, дьахтар сүбэтин биир бастыҥ бэрэссэдээтэлэ бар дьонугар үтүөнү, эйэлээх халлааны баҕара хаалла. Татьяна Гаврильевнаны батыһан бииртэн биир сэргэх дьылҕалаах дьоннуун билсэбит. Тыараһалар биир тарбахха баттыыр киһилэрэ Юстиния Власьевна эдэркээн сүрбэ сааһыгар сылдьан үрүҥ илгэни үрүлүтэ сүүрдүбүт ыанньыксыт кыыс үлэтэ Бочуот знага уордьанынан бэлиэтэммит. Юстиния Власьевна сэрии кэмиттэн одоҥ-додоҥ өйдөөн хаалбытын ахтар. Эригэ отайын арыйда үрдүр буолбута кэннэ хастааҕым эбитэ буолла туох да эмээхиттэр дьахталлар ытыыллар уһуҥулларын көрөр этим. Били кэргэттэр илэ хаалар буоллаах, оҕолор үлэллэр баҕалаах. Кэлэллэр кэпсэтэллэр мин ийэбэр. Уонна атаһыы соҕуһу буолаллар. Ону өйдүүбүн, эриигэ бараммаан кэлбитэ биир Ньукулай диэн ыалбыт сааһын тухары биһигини көрөр-истэр, биэбэйдиир этэ. Ол Кириллин Николай диэн этэ, ол аҥар илиитэ уох буола сэриитэ кэлбит этэ, ол туохтан да иннибэт этэ, олоҕун иннибэтэ. Уонна Уонна биир эмэҕим Мурунов Дмитрий диэн Григорьевич диэн баара уол буоллаҕына эмиэ иһэригэ баран кэлбитэ. Кэлбит үчүгэй бүтэн. Кэллэхтэринэ наһаа үчүгэй үөрүү буолуо дии кэпсээн бөҕө ким эрэ кэлбит үһү диэн. Оннук Ол кинини тула олоронно кэпсэттэ кэпсэт буолаллар. Үөрдэ үөр буолаллар, оҕонньуу көрбөҕө буоллар. Билиннэ сэрии буола турар, ол сэрии бүтэ оҕустун түргэнник. Алдьархайы ааннабатын. Диэн тураммыттан бары дойдубут дьонугар үчүгэй эрэ баҕарабыт. Эн тот буолан сыыһа сиистинэр, үлэлээтинэр-хамсаатынар. Күөгэр күннэригэр хайа да үлэни кыайа-хото туппут, өрө көтүтэр дьону батыһыннарар майгытынан өрүү инники сылдьыбыт, 15 сыл дьахтар сүбэтин салайбыт Иустиния Власьевна Кыайыы өрөгөйдөөх сылынан истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Тып-тап тэлгэһэлээх чөм курдук дьиэҕэ 89 сайынын көрсөр диэтэххэ, көстөр дьүһүннүүн өйдүүн-санаалыын хоп курдугун ааһан куолас маанылааҕа Ньукулай Дьөгүөрэп олорор. Аналуулаймын Амма көстөмөҕүн. Кэргэнин сэриигэ таарбыт уу кырбас оҕолордоох хаалбыт ийэлэрэ харытын күүһүнэн биэс оҕотун киһи-хара оҥорбут. Оччотооҕу оҕо дьылҕатынан Ньукулай эмиэ 7-8 сааһыттан колхоз күүстээх үлэтигэр туох баар кыаҕынан көмө-ньыма буолбут. Сэрии сылын оҕолоро ити сэриинэн төрөөбүт оҕолор сэрии саҕана бу дьонноро эһэргэлэригэр суохтаадаҕа да көмөлөспүттэр көмөлөстөхпүт дии. Окко муоска барыта сылдьан улахан дьону үтэритэ тоҥон-хатан аны таҥас-сап диэн суох буолла дии олох күн аайы аттык сылдьаҕын аһаабыт эрэ толкуйдуугун оҕо да буолар. Күн устата күүппүт Ликерия Алексеевналаах биһигини таһырдьаттан айхаллыы көрсөллөр. Уус Майаҕа үлэһиттэр диэн аатынан биллэр аймах кыыһа сэрии аас-туор сылларыгар сорсуннаах булчут отоһут эһэтэ Ылдьыыс Апросимов үтүөтүнэн тыыннаах хаалбыппыт диэн махтана кэпсиир. Үс таайын былдьаабыт сэрии кыайыынан түмүктэммит үөрүүтэ оҕо киһи өйүгэр суураллыбаттыы олорон хаалбыт. Кыайбыттар үһү дип үөрүү-көтүү ньармаанньа дьон мунньах боҕото дьэ буолла хайын тонно. Лермонтовтын наһаа сүүһүккүтэстээх борохуот дьэ ыраахтан хохотоон аҕай кэлэн араанньы буолан баран кэлбит дьонно чарааны сэриигэ сылдьыбыт дьоннор кэлбиттэрин өйдүүбүн. Ону була биир Бөгөччөөн диэн киһи хаманан бурдук сүүһүгэр будугутта ыппыттар. Маны түбэспит аха. Уонна ол онтута туоҕа суох будук бөлтөҥнүү сылдьар этэ. Ону бары көрүү-истии бөҕөтө дьэ туохтаахын бөҕөтө. Уонна үчүгэй нормально өйө-санаата барыта баар. Эдэр сааһыгар огдообо хаалар дьылҕа тургутугун кыайан алта оҕотун атахтарыгар бигэтик туруоран хос-хос сиэҥэ диэри кэнчээрини тэниппит дьоллоох 85 саастаах Ликерия Алексеевна ырыа аргыстаах кэрэ киһи. Олоххо оһору тэлэгиллэр, уйгуну утары уналлар. Олох аһыытын-ньулуунун эт бэйэлэринэн билбит ытык дьоммут Кыайыы 80 өрөгөйдөөх сылынан бу курдук ылбаҕай ырыаларынан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Чэгиэн сылдьыҥ, күндү дьоммут!